going on, people? Check out the brothers working hard right now. Working hard, working hard. So let's check them out. Kuht ahknwacsnwacsye oswe. I'm so tired. Ready, big nigga. lal ingacn, ma se ingacn.